Evet arkadaşlar, yeni videomla karşınızdayım. Bugün akünatör çekiyorum. Serhan'ı Serdar'la seçecektik, olmadı. Yani onun bilgisayarında bir problem çıktı. Bugün ben çekeceğim. Başlayalım arkadaşlar. 10 yaşımı soruyor, 15. Bugün neyi çekelim? Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızı çekelim. Recep Tayyip Erdoğan'ı. Müslüman mı? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Recep, Cep var. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTube'da mı? Hayır. Ünlü olmadı. Karakterin YouTube'da. Karakterin o ne? Restoran'da mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin far hiçbir partinin başkanı olmuş muydu? Parti. Karakterin dansla ilgisi var mı? Bilmiyorum onu. Karakterin isminin içinde K alfi geçiyor mu? Recep Tayyip. Yok. Karakterin yeşil gözlüklü mü? Bilmiyorum. Karakterin çek mi? Karakterin çek mi? Hayır. Karakterin isminde harfi var mı? Recep. Hayır. Karakterin White Ones grubundan mı? Hayır. Karakterin Cumhurbaşkanı mı? Cumhurbaşkanı mı diye soruyorum, sonra bunu soruyorum. Karakterin Skarbatos Tem mi? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi? Evet. Karakterin öleli 50 seneden fazla mı oldu, ölmedi ki? Karakterin iki isimli mi? Evet. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ı bildi. Arkadaşlar, sen Cumhurbaşkanımızı bildi. Evet. Oo, bayağı sorulmuş. Bir de arkadaşlar, bilen Yıldırım'ı bilebilecek mi onu sorarım Sayın Başbakanımızı. Karakterin içinde harfi var mı? Bilal'i. Hayır. Karakterin şu anda 40 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin 5 harfli mi? Bir, B, B, L, 6, 5 harfli mi? Evet. Karakterin isminde H harfi var mı? Bilal. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin ülke dışında oynadı mı? Hayır. Karakterin İ harfi var mı? Evet. S harfi Bilal'i. Hayır. Karakterin süpürgeyle uçabiliyor mu? Ne saçma soru ya. Karakterin ünlü mü? Yani siyaset ünlü diyelim. Karakterin haber spikeri mi? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin dört ayak üstünde yürüyebilecek mi? Ya insan diyor, insan. Karakterin babası ünlü biri mi? Bilmiyorum. Karakterin yaşlı biri mi? Ee, hayır. Karakterin içinde sahibi var mı? Hayır. Bilal. Karakterin yönetici mi? Yönetici Türkiye yönetiyor şu an. Karakterin seni bir yerlere götürür mü? Hayır. Hayır. Karakterin spor salonlar mı? Bilmiyorum. Hayır. Karakterin halen yaşıyor mu? Evet. Karakterin düşmüş bir melek mi? Ne saçma soruyor. Hayır. Bilemedi. Bas, basıp sayin. Hayır, bilemedi. Demiş var. Tekrar bir soralım arkadaşlar. Oyna diyelim. Ha, bravo, beni mağlup ettin. Tekrar oynayalım. Bu sefer bilemezsen. Karakterin bir ülkeyi yönetiyor mu? Evet. Karakterin hayatta mı? Evet. Karakterin adında harfi var mı? Bilal'i. Hop. Hayır. Karakterin Türkiye'de mi? Evet. Karakterin isminde harfi var mı? Bilal'i. Evet. Karakterin hala çalışıyor mu? Evet. Karakterin adında L harfi var mı? Bilal'i. Evet. Karakterin isminde harfi var mı? Bilal'i. Hayır. Bildi. Bilal'i Yıldırım'ı bildi. Daha demin niye bilemedi? Yani 3 tane karakter seçtik gibi oldu ama.
Yani ben ilkiydi. Recep Tayyip Erdoğan'ı bildi. Yani Binali Yıldırım'ı da biliyordu güzel yaptıydı. Harika bir harika bir kere daha ama doğru tahmin, seninle oynamayı seviyorum. Ben de seninle oynamayı seviyorum ama seni bir kere mağlup ettim. Neymiş? Oyun raporuna girelim. Verilen cevap. Alaaddin'in bir ülkeyi yönetiyor mu? Evet. Beklenen cevap evetmiş. Alaaddin hayatta mı? Evet. Beklenen cevap da evetmiş. Alaaddin'in adında harfi var mı? Hayırmış. Ya bunları bir geçelim. Evet arkadaşlar. Bugün bu videomda da bu videomun da sonuna geldim. Serhan Serdar'la severseniz Akkonatör'ün ikisini tabi beğenirseniz tabi büyük bir çatıda beğeni gelirse ikisini üçünü de çekebiliriz Akkonatör'ün. Biliyorsunuz akıllı saybardanı çektim, onu da işlediniz. Kaç kişi istediğimi unuttum. Bunu da isterseniz arkadaşlar teşekkür ederim. Like tuşuna yani beğeni tuşuna basın. Beğenmeme tuşuna basmayın arkadaşlar. Like tuşuna basınız. Beğenin. İstediğiniz oyunu yazın. Çekeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Görüşmek üzere. Bir başka videomda daha görüşmek üzere. Esen kalın.